Bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta y nos ta bay papia di Beauty Booth. Nos ta sinta den Beauty Booth y nos ta bay hiba un conversacion cu Daira Pasleer y tambe cu Richelle Stutkok. Richelle ta na Corsou e weekend aki pa apertura di Beauty Booth. Y Daira, nos conoce Daira polis, hopi hende lo a wak riba kaya sigur. Polis, despues Daira pasa pa slachtofferhulp, Daira tabata na GOG. Awo Daira ki mishi bo den Beauty Booth? Ok, danki Valeska pa e oportunidat pa nos kombersá den Beauty Booth, e ta na bo òrdu. Beauty Booth semper e tabata un soño di mi pa mi hasi algu despues ku mi baha ku penshun i m'a ser a konosí ku e produktonan dia m'a hasi un training i m'a gusta e tekstura di e produktonan i despues mi no sa ta manera un suerte mi a bin topa un post di Richelle su kasá Patrick Stutz kaminda ta pidi hendenan ku ta interesá pa bira un distribuidor na Kòrsou. Mi a manda un email splika ku mi no sa muchu kos di beyesa, bo mes a kuminsá, mi no sa muchu kos di beyesa pero mi ta interesá pa sa mas di e produkto. I e nana nos a kuminsá kombersá te ku mi a vòlg un training online di tur e produktonan di Janssen Cosmetics i di To Be Bio Peeling ta biniendo i ku mi a bira e distribuidor akinan na Kòrsou. pa e dos produktonan aki. Sí, di Janssen ku. Janssen's Cosmetics ku To Be Bio Peeling. Awor, dikon Beauty Booth? Hopi hende a puntra mi dikon e nòmber. E nòmber ta asina ki, Valeska, pasobra mi a pensa, mi mi por a yama e Beauty Spa, mi por a yama e Beauty Centrum, mi por a yama e yen kos, pero no, mi ke un kos tiny, E ta otro. Tiny, otro di tur e otronan, manera bo drenta paden bo a sinti e vibe positivo. Mesora. Hopi dushi e ora e hende no ta un fam, e no ta un number, e ta un nomber. E ora bo drenta bo ta disfruta di nos servicionan cu nos ta duna. Y abo ta conta. Bo ta bin pisa, geladen, ora bo sali bek bo ta light light atrobe, bo ta keda bin cu smak seca nos. Aki danan bo ta haya masashi, facial, bo por haci manicure cu pedicure, pero e atencion cu bo tin mester. Si bo kier bo ta papia, si bo kier bo no ta papia, pero bo ta sali. Empoderá, bo konosé mi, bo sali empoderá Sí, tiki den. korekto. Pero awor dikon bo a bini ku un beauty booth? Mi a bini ku e beauty booth pasobra mi kier yega na tur laag di e komunidat. Manera bo sa mi a traha ku hopi víktima, ku survivors. No, nos hendenan ku ta trahando awor aki tin hopi strès. Tin biaha nan no sa unda pa bai, nan no ke yega unda ku ta pasobra nan tin nan nòmber, nan profeshon pa nan kuida. Wèl, bo ta bin beauty booth, bo no ta haña hende ki den nan. Bo ta haña hende ta sali, pero bo no ta haña dos, tres, kuater hende. Sin tata warda. No, absolutamente ku no. Bo ora ta bo ora, nos ta dediká e ora ei na abo. Abo ta konta, abo ta importante pa nos e ora ei. Bo tin orea pa skucha, paso si bo mes a eksperensiá tur e strès ku tin den komunidat, bo tin orea pa skucha esei. Korekto, i tur kos ta keda aki den nan tambe. Dus bo por konta tur kos, nos ta kombersá, asta kisas mi por verwijs ku unda unda Sí, unda pa sigui bai. Korekto. Unda pa sigui bai. Bo sa nunka, pero e kos ta keda aki dena. Pero mi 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 deseo ta tene, esaki ta un stepping stone. Mi soñonan ta hopi grandi pa Beauty Booth, hopi grandi. Bo konosé mi tambe, mi ta dream big. Wanneer nos ta bisa throw me to the lions and I will return leading the pack. Dus e importancia pa mi ta ku awor aki Hendenan e nomber ta konosí, e produktonan ta konosí, nan nos kuminsá purba e produktonan. Una bes bo kuminsá trata e usa e produktonan, bo ta bira un adikto na nan, pasobra nan ta super bon, no tin nada di keha di nan. I den Janssen Cosmetics, Richelle por papia mas di esei, nos tin pa tur sorto di kutis. Dus bo no por bin aki na Beauty Good bisa, no, mi kutis ta seko. No, nos tin pa tur tipo di kutis. Laga nos tende Richelle. Richelle, bon bini na Kòrsou. Bo tin un weekend na Kòrsou awor aki huntu ku bo kasá Patrick. Bo sa, mi ta spera bo haña chèns banda di ta den Beauty Booth ku e apertura ku bo sa tin chèns di gosa un tiki tambe di nos naturalesa porque bo mester sa Kòrsou ta bèrdè bèrdè. Mari para, mari para. Masha masha danki tambe pa bo tempu Velasca. Ta hopi hopi danki Daira tambe pa risibí nos. Ami ta gusta Kòrsou. Dus ora ku e avion a baha mi a wak kon bèrdè Kòrsou. Mi a menshoné mesora na Daira. Hopi bunita, semper bunita experiencia akinan. Y en berdad nos ta den compania, den bon compania, den un bunita environment, hopi positivo y contento pa mustra kiko tur e liñanan aki cu nos ta representa. Esey mi tin gana di tende di Jansen Cosmetic y tambe di 2B. Kiko ta, kiko, kiko nos por verwacht di e productonan, ta productonan natural? Conta mi algo. Sigur. Laga mi conta bo un tiki di mi mesun experiencia. Dus ami ta un schoonheidsspecialiste, gediplomeerd for di Hulanda for di 2001. 2005 mi a bolbe bek Aruba cu un soño. Por ta mesun cos cu bo, Daira. Un soño pa yuda cu mehoracion di e tipo di piel. Anto for di 2005 nos ta distribuidor di 2B Bio Beauty, cu ta un liña di bio peeling. Mas cu Dus e peeling ta 100% natural y cierto productonan tin combinacion farmaceutico tambe den dje. Dus bo por mehora hopi tipo di piel cune. Dus for di 2005 y prome cu esey di 2002 caba na Hulanda mi ta traha cu e liña ey caba. Basta tempo. Hopi Bo tin aña. sigur 20 aña kuné. Sigur, i esei ta e tratamentu ku ami ta pone riba mi kara kada bia ku ami drumi riba e kama risibí un facial, esei ta e tratamentu ku ami ta pone. Dus mi konosementu amplio den e liña ei. I Jansen Cosmetics for di 2007 nos ta e distribuidor tambe den Karibe. Trainer tambe pa e dos fabricanan aki. Dus bunita experiencia. Nan di mesun fabrica tur dos? No, e Janssen Cosmetics ta di Alemania y 2B ta di Belgica. Dus tur dos europeo, tur dos ta liñanan cosmoceutico. Kico kier men un producto cosmoceutico? Esey ta productonan natural, trabaha for di mata, mineralnan, kombiná ku ingredientenan aktivo farmaseutiko. Dus si bo pone, bo hasi un bon análisis di e piel di e kliente i bo usa e produkto adekuá, bo ta wak resultado direktamente despues di e promé tratamentu kaba. Zekermente tambe ku bo mester ta un schoonheidsspecialista, ya. Dus bo mester tin un basis, un konosimiento di tipo di piel, problema di piel, pa bo por diagnostiká e piel di e kliente pa asina bo por usa e liña adekuá. Manera Daira a bisa kaba, Janssen Cosmetics ta un liña enorme di tur tipo tipo di piel. Pasobra no tin un un tipo di piel òf un produkto pa tur tipo di piel. Manera mi ta haya hende ta drenta nan ta puntra kual produkto ta pa tur tipo di piel. No, pasobra kada piel tin otro nesesidat. Ya, dus bo tin liña di piel seco, piel graso, piel mixto, piel cu mancha, piel sensitivo. Awoki nan ta hopi, hopi mas halto cu antes, 20 aña pasa. Liña di hende homber, nos tin liña di curpa, liña di spa. Dus e ta y liñanan profesional tambe, dus pa e tratamentonan den estetica. Dus e ta un liña bastante amplio. Y cu mi ta sumamente orguyoso cu nos por represente den Caribe. Y e ta wordo, e por wordo usa solamente den un beauty, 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 den caso di beauty booth, un profesional so por use of un hende por cumpre y use na su cas? Tur dos, tur dos. Dus bo a bisa si bo ta loke kier men ku tur dos, si bo ta un schoonheidsspecialista, bo mag bo ta yega serka serka Daira, anto asina bo mag bo por kuminsá us'el bou di training tambe. Ya, dus nos ta duna un training pa bo por usa e produktonan i e ora bo ta un Janssen Cosmetics specialist. Mesun kos ta konta pa e 2B Bio Beauty tambe. Pero si na uso na cas ta e mas importante tambe. Hopi hende ta kere ami ta bin un biaha pa luna haci un facial, pero esey no ta no ta les, no. E ta mesun cu bo ta duna un mata un biaha pa luna awa. Ya, ta tur dia bo tin cu dun'e un tiki awa pa e keda floria. Wel mesun cos cu nos cara tambe cu ta e organo mas grandi di nos curpa. Ku ta kuida tur nos paden. Dus nos tin ku duna un tiki mas kuido na e órgano ei. Anto esei tambe bo tin produktonan tur dia ku bo por usa dependiendo di bo tipo di piel. Esei tambe ta loke nos ta hasi komo skon espesialista. Dus no laga bo relax, enjoy so. Pero busca informacion pakico bo ta cerca nos, kico ta e doel, kico ki problema pa yega cerca nos y cu anos nos experticio den conocimiento di piel nos ta guia bo kico pa usa diariamente tur mainta tur anochi y asina cada biaha nos ta mira adelanto y mehoracion den e tipo di piel. Como un specialista di un profesional den e ramo aki, con bo ta haña nos hendenan ta cuidando nan cutis? Bo sa mi no por papia pa Kòrsou, pero pa Aruba di 2005 ku mi ta bèk mi ta wak un mehorashon grandi, sigur den mi klientela no, pasobra esei ta loke ku bo ta bai bo ta bai eduká nan, ya, kon pa take care di nan kara. Dus, pero loke mi ta wak den hende hòmber ta enorme. Antes, 20 aña pasá, no ta tin hopi hende hòmber ta hasi facial, bo no ta ni puntra nan mes pa drecha sehas, pasobra mesora e wenkbrauw ta bai Ta haltu. kos di hende muhé. Juist! Ya, pero awor bo ta wak ku e kultura e el a kambia, ku nan tambe ke verzorg, nan ke relahamiento. Mi ta atendé hopi muchanan tambe, ora ku e mayornan ta bin serka mi, enton nan ta bisa mi, Richelle, mi yu a kumsa haya jeugdpuisjes, kiko pa hasi? Hopi importante ku nan ta bin, anto nos ta bai kuminsá kuida nan piel, mi ta splika nan dikon e proseso ta going on. Dus bo konosimiento ta hopi importante pa bo splika e kliente kiko ta pasando ku e tipo di piel i kon pa mantené. Dus sigur hende grandi, hende mayornan tambe ta bin awoki por ta, nos a klei papia awor ei, yu na bira grandi, bo tin mas tempu, bo tin mas plaka tambe pa spend den bo mes, ku nan ta yega e ora, oke awor ta mi me time. Dus di tur banda nos ta hayando hopi hende ku interes òf ku problema. I no solamente esei, ora ku nos ta wak ku e ta algu ku anos no por yuda, ku nos tin ku referí na un dòkter, nos ta hasi esei tambe. Ya, i esei ta loke ku Dair sigur a haya training intenso for di mi di distansia, online tur siman, dos biaha pa siman Dair ta ta haya lès unda ku nos ma e nos a traine kon kon pa rekonosé problema di piel, unda nos ta referí na dòkter, kiko nos por hasi ku kada paso i semper e sa ku mi ta just un whatsapp call away, anything nos ta ei pa ondersteun otro. I ku ki edat bo ta konsehá pa un hende kuminsá atendé ku su piel? Un mucha, fo'i fo'i ki edat subi? Na e momento ku nan ta kuminsá wak kambionan hormonal, enton e ta varia, no? Ami tin un mucha ku ocho aña kaba bo a kuminsá wak e puistjesnan a kuminsá aparesé, dus ya bo ta wak ku e hormonen a kuminsá kick in, ya, dus e ta dependé di e manera ku e ta kuminsá wak onrustig riba su piel. Limpiesa ta e basis, ya. Pero mi ta splika nan tambe ta e problema hormonal ku nos no tin influensia riba dje, pero e limpiesa ta lo mas importante, ya. Dus e ta e ta varia. Si. Nos ku ta biba na Kòrsou ku Aruba nos ta biba den mesun klima, kiko ta e kos mas importante pa nos tene kuenta kuné ku nos piel? E solo. E solo ta e problema mas grandi ku ta trese hopi problema di nos piel, siendo ku ta manchas, bo por haya tambe kanser di kueru, numa ròp, dus enbehesimiento prematuro tambe solo ta hasi i hopi nos lokalnan tin e tendensia di pensa nos ta rubiano òf nos ta di Antillas, nos por, nos kueru por handle e solo. Tòg den solo nos ta nase, solo nos ta biba, si. Juist nos mester kuid'el, pasobra nos ta eksponé nos mes diariamente na rayonan UV. Tin kliente ta bisa mi, no, mi no mester sunblock pasobra mi ta traha den ofisina henter dia. Mi di, pero bo ta drenta sali, tòg? E rato ku nos a drenta nos outo, drenta e ofisina, nos a eksponé nos mes na rayonan solar. Si bo ta traha hopi TA lampa, halogeen lampa, computer, tur ta manda warmtestraling. Enton ora bo ta splika e klientenan esei, nan ta realisá E importancia di cuido, proteccion di e rayonan dañino ey. Dus esey ta sigur uno. Y e productonan eigenlijk, pasobra cada biaha nos cuero ta cambia, cada biaha nos tin otro necesidad. Dus e uso di crema, dies aña e mesun crema, no ta, no ta lo mas ideal. Bo por tene bo mes, bisa ay no ta un costumber. Bo tin ku kambia. Sí, bo tin ku Depende kon e kueru kambia? Sí, sí. I bo tin ku trigger kada biaha e kueru ku haya ingredientenan nobo pa e reakshoná bèk. Ya, dus esei tambe nos ta guia den esei. Dus mi ta kere e persona ku sa konosé bo tipo di piel, eigenlijk i ku ta wak bo ku un kara ful ful limpi, ta buska un espesialista. Dus tuma un análisis, wak bon kiko bo kueru tin mester na e momento ei, pasobra awendia social media ta un tópiko, dus starsnan tur ora ta promote, anto loke e tal usa mi tambe tin ku usa, pero por ta bo piel no tin e nesesidat ei. Richelle, kon nos por konsientisá nos hendenan mas mihó pa kuida nan kutis? Mi ta kere ku e mihó advis ku mi por duna ta si bo tin kualkier problema di kutis, bo tin vrag, bo tin duda kon pa take care di dje, buska bon informashon. Esei ta promé ku tur kos yega na un persona ku ta sertifiká pa konosé ki tipo di piel, ku bo ta konfia ku su ekspertisionan i usa produktonan adekuado pa bo tipo di piel, usa sunblock sagradamente tur tur dia, kita bo make-up, bebe hopi awa, drumi sufisiente, kome mas saludabel. Dus e ta e ta un package, e ta un package, ya, smile mas hopi tambe. Pasobra kada bia bo smile bo ta trek tur respironan na halto, ku en bes ku bo ta wak sad. Dus ya, e ta. Ta un kombinashon, no? E ta un kombinashon i hábito. Sí. Bo sa tur dia. Hasié un kustumber. Hasié un kustumber. Korektamente. Sí, sí. Daira, pa nos bin bèk na Beauty Boots, e siman, e wikènt aki tabata bosan apertura, e parti di análisis di kueru. Ora e hende bin ki den, esei ta un kos ku ora e hende bin e ke bai hasi kara, bo ta analisá su kueru promé. Konta mi algu ki bosan ta hasi. Si, pa promé bo ta bin paden, nos ta yama bo bon bini. Nos ta puntra bo si bo ke algu di bebe, nos ta ofresé bo algu di bebe. Despues ora bo kabi bebe esei, nos ta laga bo drenta den e boots, nos boots. E ora bo ta pun, bo ta drumi, nos ta puntra bo si bo ta sinti friu, nos ta dèk bo tu. Un dekbed of un laken. E ora nos ta kuminsá sende e lus i nos ta kuminsá bai tiki tiki, trankilo riba bo kara i hasi un par di pregunta, puntra bo un par di kos i ora nos ta analisá bo kara. Sí, asina bo ta yega na kua produkto bo por usa na Ki hende. tipo di kara bo tin i ki produkto ku lo bo por usa. E ora ta keda na abo. Sí, ora ei ora bo kabe hasi análisis gratuito, e ta gratuito. Gratis, ok. Si bo ke kumpra dirèkt pasobra nos tin stòk, kontener a drenta, dus nos por bende tur e tipo di basta tipo di kuero. Sí, bosan tin. Mi ta mi ta mi ta suponé vooral e tipo di di kutis ku nos tin aki na den den nos isla si trópiko. E oil skin ta mas hopi ki nan porshon. Esei ta mas tantu, si. Esei ta mas tantu. I Beauty Boo ta habri tur dia? Beauty Boo ta habri di djaluna pa djasabra, di nuebe or di mainta te ku sinku or di atardi. Si, pero ta rekomendá pa hende hasi un sita. Si, pasobra ta p'esei no, ta bo traha un sita, i bo ta haña e lugá pa bo so, e buta pa bo so i ora pa bo sinti bo trankil, enjoy tur e servisionan. Si. I mi kier a hasi un petishon tambe na tur e spanan ku tin na Kòrsou pa bishitá Beauty Boom, pa pasa wak nos produktonan. Algun di nan lo konosé produktonan kaba awor aki tin stòk fulop. I si bo no konosé produktonan ainda, traha un afsprak na 523 74 27. Bo ta pasa i nos ta kòmbersá i bo ta sera konosé ku e produktonan. E djasabra ki tin lezing. Shete or pa nuebe or. Awe. Si, awe. Awe nochi. Awe nochi. Awe nochi. Informacion di To Be Bio Beauty Peeling. Ku Richelle a bini special pa duna e lezing ei. Ta dos ora na Beauty Booth. I djadumingu henter dia nos tin e lezing di Janssen Cosmetics parti meinta di nuebe pa un. I despues di dos pa seis nos tin e ora e workshop di e peeling di To Be. Bai beauty peeling. Pues e ora ei nos tur ta bai sinti kon dushe ta, kiko ta sinti, kon e ta sinti riba bo kara. Pasobra abo tin ku sinti e produkto riba bo kara pa bo por splika bo kliente kiko e por sinti i kiko e ta hasi ta. Mi no ke sera e programa sin mustra riba e. Advent kalender, e no ta un kos asina konosí na Kòrsou. Hopi hende ku ta biaha hopi sa di dje, pero bosan tine tambe. Sí, Jansen Cosmetics tine. Tin e advent kalender. I nan por haña kinan kumpra? Sí, nos ta bendele aki nanan pa 150 florin. E op is op. Dus si bo ke uno, reserva pasobra op is op. Sí. Un tiki asina maya di Aruba. Sí. I kiko e ta e ta kontene? E adventkalender ta 24 produktonan pa e dianan festivo. Dus e idea ta ku dia un di desèmber full bo por imaginá ku Jansen Cosmetics ta wòrdu bendí na mas ku shen pais rònt mundu. Dus imaginá bo ku na Kòrsou tambe nos tambe ta join tur e otro paisnan ku dia un di desèmber tur hende pareu ta bai kuminsá usa nan ampoyasnan. Tur dia bo ta bai haya un ampoya spesialmente diseñá di Jansen Cosmetics mes pa dia 24 bo kuero ta ku un brio, ku un wow effect inkreibel pa pa e dianan festivo. Ampoyanan kombiná di ásido hialuróniko, brilliance ku ta yená ku ingredientenan ku elastina peptide ku ta duna un tightening effect, anti-wrinkle ku tambe ta afirmá, stem cell ku ta yuda anti-aging, caviar pa regenerá. Valesca ya kaba. Dus i dia 24 bo tin e Caviar Luxury Cream. Dus ku ta 5 ml ku sigur e e tube einan ta bai wanta bo sigur un dos siman. Dus sigur e ta un na na Aruba e ta e ta bai manera pan kayente. Mi sa kinan tambe no ta bisa e dicho ei. Sí, mesun kos. Mesun kos. Pero na Aruba nan ta nan ta nan ta wòrdu bendí super super lihé. I mi ta sigur ku na Kòrsou tambe gun bo mes, mima bo mes òf regalá bo ser kerí tambe bou di kèrsboom. Mi ta kere sigur esei ta algu, un regalo E ta bale la pena. Sigur. Dus Daira Tinele Kantidat limitá. Apart tambe, si, otro produktonan tambe e ta full gestok. Si. No tabata interesante Richelle, Daira di papia ku bosan pa nos a konosé tambe un tiki mas di Beauty Booth i tambe en partikular konosé produktonan di Janssen Cosmetic anto i Tubi. Anto mi ta kere ku nos tambe tin ku kuminsá usa nan i ami tambe ta un persona ku mi no tabata buta asina tantu atenshon na mi kutis den pasado. Awor aki si, pasobra ora bo kuminsá wak e wrinkles nan ta sali, Mancha ta bini ta bisa, hey, ta ki mi por usa? Pero manera Richelle a bisa, cuminsa foi, e ta un combinacion di factor. Come saludabel, drumi suficiente, cuida bo cutis. Si bo no tin cu sali cas mes, si bo tin cu sali den cura tambe tin cu usa bo sunblock. Sigur, Corecto, hopi importante. Si, hopi awa. No ta interesante conversa cu bosan, Daira pabien cu Buti But. Y claro, sigur, e weekend aki cu tur hendenan tambe por haci uso di e workshop, e e informacion cu bosan tin awe, e workshop mañan djadomingo. Yama akinan na Beauty Booth, haci bosan reservacion y pa bosan tambe por tin. Danki na bosan un bia mas y danki na nos hendenan na casa pa sigui otro programa awe cu Richelle y Daira den Beauty Booth. Nos ta dushi sinta den Beauty Booth. Te otro siman.